tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya bi yadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Wassalatu asyhadu an la ilaha illallah la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah allazi kana mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam yakushu sya'rahu wa yattazilu ala wasatih yakunu khairal anbiya wa ummatuhu khairul umam wa ummatuhu khairal umam wa ala alihi wa ashabihi asma'in wa la akibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Janabal mukarramin wal muhtaramin, dumateng para bapak alim ulama, para bapak kiai, para sesepuh, aji sepuh, bini sepuh, pengurus Nahdlatul Ulama ranting Kasimbaran yang kami hormati, para santri-santri pondok pesantren napa niki karo hikmah ingkang kawula hormati, Bapak Ibu ingkang rawuh ingkang minulya. Alhamdulillah dalu menika dalem lan panjenengan sedaya saged kempal wonten punika majelis dalam rangka thalabul ilmi untuk memperkuat akidah kula lan panjenengan sedaya. Ini ku akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Pas ketepatan bulan-bulan menika bulan besar, bulan yang sangat istimewa bagi warga negara Indonesia dan warga kaum muslimin di negara Indonesia. Pertama, yaitu bulan Agustus, hari kemerdekaan, dan bulan Muharram, tahun baru Hijriah, tahun baru yang dimulai dari hijrahnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, di mana dalam momentum hijrahnya Kanjeng Nabi banyak pelajaran yang harus kita jadikan pedoman kehidupan kula lan panjenengan sedaya. Khususnya maneh niki pas 10 Asyura wau. Kanjeng Nabi hijrah dari Mekah ke Madinah. Sebelum hijrah sudah disebutkan, sudah dikabarkan oleh Allah Ta'ala terlebih dahulu, baik dalam kitab Taurat dan kitab Injil, kitab-kitab yang dahulu. Iki bedone dalem lan panjenengan kita lan Kanjeng Nabi. Awake niki saderenge wujud lam yaku syai'am mazkura, belum pernah disebutaken sama sekali, belum pernah disinggung sama sekali. Bahkan sampai wong tua kula lan panjenengan saderenge awake wujud gak disenggol blas. Tapi Kanjeng Nabi saderenge lahir sampun didhawuhaken kali Gusti Allah, perjalanane sampun dipun gawisaken kali Gusti Allah didhawuhna wonten kitab Taurat. Ini ku angkat bil akhbar qul alamani abi taurata illa sifra wahidan kana yaktumuhu wa yudkhiluhu sunduq falamma mata abi fatahtuhu fa idzan fihi nabiyyu akhir zaman kana maulidu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam
yakusyu sya'rahu wa yattaziru ala wasati yakunu khairul anbiya'i wa ummatuhu khairul umam. Wonten kitab Aurat diaturaken dalam hadis dari Ka'ab bin Akhbar. Ka'ab bin Akhbar niku putrane tokoh, putrane kiai yang ahli di dalam kitab Taurat dari golongan Yahudi. Beliau diajarkan oleh bapaknya kitab Taurat, tapi hanya satu kuras yang tidak diajarkan oleh ayahnya. Alamani abi Taurata ila sifra wahidan kana yakhtimuhu wa yudkhiru sunduk. Yakhtimu dipun tutup dilebokno nang peti. Falamma mata abi, tapi wong biyen niku rawani tekok nang gurune apa maneh gurune bapake. Di begitu gak diajarno wis meneng, gak protes, mboten kaya sakniki mesti akan selalu bertanya. Sakwise di bapake mati baru didongkel, dibuka, fa idzan fihi nabiyyu akhir zaman, ternyata tengriku wonten identitasnya nabi akhir zaman, yaiku nabi sing dilahirno di Mekah, hijrahnya di Madinah, pemerintahannya di Syam. Ya khusus sya'rahu ayat tasir nanti dia niku rambutnya yang dandan, rambutnya digunting, boten gondrong. Terus wayat tasir ala wasati dan sarungan. Jarian niku lek wong lanang sarung, lek wong wedok jenenge jari. Yakunu khairul anbiya wa ummatu khairul umam. Karenanya ketika Nabi Muhammad hijrah datang Madinah dipapak kalih golongan sahabat Ansor, itu ada seorang tokoh yang alamah di dalam kitab Taurat, namanya Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam niku karena sudah tahu identitasnya Kanjeng Nabi, tahu sifat-sifatnya Kanjeng Nabi, akhirnya dia ingin membuktikan kebenarannya. Kanjeng Nabi niku ten Mekah disakiti oleh keluarganya, disakiti oleh orang-orang Quraisy, kemudian diperintahkan oleh Allah hijrah dalam waktu malam hari, yang waktu niku sampun dipun tapel kuda kalian para wong kafir dijogo kate dipateni. Tapi Allah Ta'ala telah melindungi kepada Kanjeng Nabi. Mereka dijadikan tidur, nika diturunaken ditutup kali pangeran, didhawuhna wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda wa aghshaynahum fahum la yubsirun. Jika Nabi diwenehi debu kali Gusti Allah, kabure nyirataken dhateng tiang-tiang niku disirati lebu, diwajakno niku waja'alna min baini aidihim sadda, ingsun dadekaken saking ngarepe wong-wong kafir buntu karo, wa min khalfihim sadda, nek mburine ya buntu karo kabeh. Wa aghshaynahum, dadi ingsun dadekaken semaput turu kabeh, wa hum la yubsirun, ora padha ngerti Kanjeng Nabi budal. Nah niku nek panjenengan mantep pasti apa parine dipangani tikus diubengi, diwacana niku wajalna min baini aidihim sadda, niati bahwa di ngarepe tikus niku buntu, wa min khalfihim sadda, ning ngene buntu, fa sainahum akhir ora ketok kabeh. Turu kabeh baum lain sirun. Kula terus mubengai panjenengan ikusi ora wani. Lah, pun akhire Kanjeng Nabi hijrah teng mriku, senajan teng daerahe mboten pati direken, tapi di Madinah pengikutnya luar biasa. Niku biasa kiai-kiai ini ngoten niku. Kadang nang omahe rapati
kradu, rapati payu, rapati dileken, tapi di luar daerah luar biasa, masya Allah, dikagumi orang dan senengi kali tiyang. Niku kuwatah ngoten niku. Niku pun wajar, anjane biasa kapan jedine niku gedhe pecerene yo gedhe niku biasa ngoten. Daerah niku lek kiai ini gedhe ngoten, daerah niku minus. Lek empun sing biasa-biasa ngoten nggih, masyarakat biasa-biasa rata-rata. Niku ten pundi mawon ngoten niku. Wajah alam ibadah terus akhirnya Kanjeng Nabi dipapak kali sahabat Ansor tengriku wonten Abdullah bin Abdissalam niku izin nang sahabat Ansor untuk membuktikan kebenaran bahwa itu Nabi Muhammad adalah Nabi. Beliau ingin kepingin ketok wajahi Kanjeng Nabi. Boleh enggak? Diparengaken kali sahabat Ansor untuk menyaksikan. Terkejut dan yakin setelah melihat wajah Kanjeng Nabi, beliau yakin bahwa niku Nabi betul-betul Nabi. Kenapa? Karena dalam wajahnya itu tidak nampak wajahnya pembohong. Wong niku lek wajah pembohong niku pun ketawis. Tukang ngebuk, tukang ngapeki niku pun ketawis. Diwasana tok niku pun kentara. Wong biasa wudu karo ora ngoten mawon pun kentara kok. Biasa salat karo ora niku pun kentara. Yang niku duwe khatfat jamjin ora niku pun kentara menan ketok menan. Omongane ngoten mawon pun kentara. Sakwise diizinke dan Kanjeng Nabi dipapak dengan sahabat Ansor dengan dramben dengan napa niku khadroh yang sekarang sampai terus diterusaken khadroh, ini ku dibacakan syair Tola'al badru alaina min saniyatil wada' wajaba syukru alaina mata'an lillahi da' mata'an lillahi da' ayyuhal mab'utsu bina kitabil amril muta. Dipuji-puji dan Medina sampai sahabat Ansor mapak Kanjeng Nabi dan mapak sahabat Muhajirin sampai beliau ngalah sing duwe bojo loro dikekno sahabat Ansor. Ketika sahabat Muhajirin omahe dikekno Muhajirin, beliau malah mangke mburi ngalah niku zaman singen. Mulane didhawuhna kali Gusti Allah wa yuksiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah. Mereka telah mendahulukan kepentingan orang lain walaupun dia dalam keadaan sangat mendesak. Lajeng Abdullah bin Abdissalam izin maneh kepingin mirengaken dawuh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi hijrah kumpul kali sahabat Ansor, pertama kali yang diutarakan, pertama kali yang disampaikan untuk pondasi kehidupan niku hanya 4 kata. Di mana dengan 4 kata niku setelah Abdullah bin Abdissalam mendengarkan langsung masuk Islam, tunduk. Karena yakin bahwa Muhammad adalah utusan Allah, sebab isine Taurat kabeh iku diringkas di dalam 4 kata yang disampaikan oleh Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi niku diarani dawuh Kanjeng Nabi diarani Jawamiul Kalim. Jawamiul Kalim itu artinya dawuh Kanjeng Nabi berupa apapun itu kalau dijabarkan sudah bisa membuat keseluruhan syariat, keseluruhan isi kebutuhan masyarakat. Napa niku niku dawuh Kanjeng Nabi afsus salam wa at'imut ta'am wasilul arham wasallu bil lail wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Mek niku tok pesene singkat padat, mboten kaya sakniki sampai dawa-dawa pidato mboten. Afsus salam, populerkan salam.
Niki lek dijabarno maksud dari populerkan salam bahwa kita nyopo nang wong, uluk salam nang wong menunjukkan tawaduk kita. Berarti merasa rendah kepada orang lain, menghormati kepada orang lain. Afsus salam artinya kita mempopulerkan salam selalu mendoakan kepada orang lain. Afsus salam artinya kita saling menyapa, saling komunikasi, saling koordinasi. Ini penting disampaikan oleh Kanjeng Nabi. Mulane tiang niku sukses, tiang niku bisa berhasil ketika kula lan panjenengan selalu komunikasi terhadap siapapun dan selalu koordinasi, jadi selalu hubungan dengan banyak orang. Mulane koyo dagang itu yang dibutuhkan bukan modal banyak. Modal banyak niku lek ora iso dagang tambah rugi. Lah piye carane niku koordinasi dan komunikasi, memperbanyak kawan, memperbanyak kenalan. Kalau wis banyak kenalan, kita nggak punya modal pun akan bisa mendapatkan modal. Piye? Yaitu dagangane koncone tak dolno, tak dolno, akhirnya ya iso dadi rejo sambil duit nodolno nek kancane ngoten mawon. Dan ketika kita mempunyai dagangan masih gak pati laku, jajal koncone sing butuh lan niku enak, niku komunikasi. Nah, koordinasi ini sing paling pokok teng mriku. Afsus salam niku diwujudaken. Niki berarti membangun persahabatan, bangun persaudaraan, bangun keakraban. Mantu niku wa'at imut to'am, kengken memenuhi kebutuhan pokoknya orang lain yang membutuhkan. Mulane dua hal niki dan aku termasuk sholat lail niki hal yang bisa marakno derajat. Kanjeng Nabi ndawuhaken salasun darajatun, ada 3 hal sing iso ningkatno wong oleh derajat. Napa sing iso ningkatno oleh derajat? Yaiku siji afsus salam, panjenengan gelem nyampekno salam, gelem tawadhu, merasa rendah di hadapan banyak orang. Nomor 2 dermawan, tahu kebutuhan orang lain, tahu memberi makan pada orang lain. Mulane di sini diwujudaken di dalam afsus salam it'amut ta'am biasa ten bulan suro geniku ngekei mangan, ngekei santunan nang cah yatim. Dikira cah yatim mangane guru suroto, butuhe guru suroto nah niku asline namung gambaran. Ten suro niku gambaran yang perlu kula lan panjenengan jadikan akhlak. Ojo dungu bahwa ten Asyura terus marono panjenengan hanya memberikan mangan tentang Asyura. Di dalam Asyura waktu niku karena memang waktu yang sangat dibutuhkan untuk membantu kepada orang lain dengan memandang peristiwa yang terjadi pada tanggal 10 Asyura. Dawa niku warune. Niku atimut to'am. Kenapa kok ten mriku to'am? Krana sing dibutuhno menungso niku paling pokok makanan. Senajan wong pangkat yok nopo kaya presiden, pangkatnya sudah paling dhuwur, raine sak dhuwure presiden kejaba kethu. Niku mawon sik butuh mangan. Uripe butuh mangkok, lek ora disandari mangkok ora keimangan kaliren. Pun sing selawatan kabeh ngoten niku ngoten gare kelas lek gak keimangan kaliren. Buansor jarene siap mati yalah, ya bener siap mati tapi gak siap luwe. Nah, mulane gak keimangan yo kaliren. Mulane perlu disegani. Nah, niku pertama kali atibut doa. Dan
termasuk manusia tidak bisa hidup tanpa kebutuhan pokok. Kebutuhan pokok niku ono papat, niku sandang, aku pangan, sandang, papan, dan siasa pengaturan. Niku tidak bisa lepas. Sopo tidak bisa lepas sama niku. Nah, geger nanti gemu nanti yo sing dibelani golek panganan. Lah kapan wong niku dicukupi karo panganane pun talah kutu. Mulane akhire yang sing tukang ngekei panganan sing loman itu akan menjadi munggah derajate, akan dimuliakan oleh seseorang senajan bodho. Wong alim medhit karo wong bodho loman sik apik. Wong loman senajan bodho daripada medhit senajan ngalim. Tentu iki. Nah, konsep iki. Mulane kapan kula lan panjenengan kok medhit niku menjadi pangkal kehancuran. Salasun muhlikatun, 3 hal yang bisa menghancurkan seseorang. Yaitu siji suhun mutaun, nuruti medhit, katene nyumbang medhit gak sida, katene budal nandi mawon kate jamiahan medhit lagi kok aku entek sakmene. Nah, transporte sakmene medhit ora sida kabeh. Muhlikah. Akhire ora gelem nyumbang dan eman terus mari ngono rakus. Niku wong medhit. Nomor 2 hawa mutba. Nuruti kepingin. Jadi panjenengan nuruti seneng. Ojo nuruti semua kesenangan, tapi apa yang panjenengan miliki, apa yang panjenengan lakoni, apa yang panjenengan turuti senengono. Senengono apa sing panjenengan lakoni, ojo nglakoni apa ae sing panjenengan senengi. Hancur panjenengan sembarang disenengi. Bojo kepengin gonta-ganti kok iswan. Kok panen ana wong seneng juga dipek, seneng turuti lain, tapi milikmu seneng ngono. Nomor 3 wa ijabul mar'i nafsi. Giniku merasa punya keistimewaan, merasa punya kewibawaan, merasa punya punya kesekilan, pokok sing penting mengagumi pada dirinya. Sehingga ngremehno nangge wong liya. Niki 3 niki sing marakno wong niku hancur. Sing marakno oleh derajat niku 3, niku ifsa'us salam, membulatkan salam. Nomor 2 it'amut ta'am. Nomor 3 wasolatul lail wan nasu niyam, salat bengi menungso dalam keadaan sahri. Niku nggih didhawuhna kali Gusti Allah. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqamam mahmuda. Lek bengi tangiyo salat, kamu akan diangkat derajati karo Gusti Allah. Tapi panjenengan tidak mungkin akan bisa melaksanakan salat malam kapan panganane haram, kapan tukang rasani wong, kapan elek atine karo wong, mboten saged. Nah, bahkan panjenengan tukang ngobrol jagongan ngalor ngidul perkara sing ora enek gunane juga enggak akan buat salatul lail, mboten saged salat malam. Menane Malik bin Dinar dawuhaken idza wajada fataran fi badan au qaswatan fil qalbi au daiqan fil rizqi falam annahu qad yatakallamu fi ma la yakni. Lek ana wong duweni badan aras-arasen walaupun ora lara barang aras-arasen, tangi aras-arasen, deres Quran aras-arasen, kumpul karo wong aras-arasen, atine atos niku dikandani mokongan, diomongi ora ngandel, dan rezekine seret alias ora lancar, dagangan sak pirang-pirang panggah ora laku. Ketahuilah
mungkin dhek ngomong nih perkara sing ora enek faedahe niku marakno niku mboten laku dagangane marakaken atos atine. Lek ora percaya atos atine angel dikandhani jangan bojone jenengan jagongan karo ngobrol karo kancane terus keluken anake kan nyeluk Pak ditimbali mbok muring-muring ngono. Rono rasa ngene. Jelas lek mesti ngoten. Ora lagi ya sik ora. Mergo apa? Ngobrol barang sing ora enek paedahe niku ditimbali diceluk bojone ora kenek atos ati nglakoni perkara sing ora enek gunane dadal pas ndelok sepak bola penak-penake ndelok bal celuken muring-muring nggih kenapa atos atine dan teng mriku jajal waktu ndelok bal ngoten nika terus undangan tahlilan to tenggurenan males budal. Apa maneh nglakoni salat, wah males banget. Dan akibatnya akhirnya rezekine seret. Niki nglakoni perkara sing ora enek manfaate. Ngomongke perkara sing ora enek manfaate niku dawuh Malik bin Dinar. Mulane niku didhawuhaken kali Imam Ghazali nukil hadise Hudzaifah Abu Sa'id Al-Khudri bukan Hudzaifah, Abu Sa'id Al-Khudri. Abu Sa'id Al-Khudri niku ndhawuhaken idza asbahar rajul qalatil aqda lil lisanihi ya lisan unsiduka antastaqima inistaqomta istaqomna wa ini wajasta iwajajna. Abu Sa'id Al-Khudri ndhawuhaken he lesan pan kapan subuh ngoten niku tangi niku semua anggota pun demo kabeh ngomong nang lesan unsiduka saya minta kepada kamu mohon dengan hormat lagi sangat antastaqimah jujurlah wa in istaqomta lek kowe jujur istaqomah aku ya jujur wa ini wajasta lek kowe sampe bengkong aku ya bengkong. Berarti di sini omongan itu adalah sangat menentukan. Lek omongane apik nanti konsekuensi perbuatane apik, lek elek yo elek. Krana niku Luqman Hakim menjadi orang yang bijak. Pertama kali dadi wong bijak niku ditimbali kalih majikane. Luqman, aku beleno wedhus. Tolong kamu sembelihkan kambing. Saya minta daging yang paling bagus. Karena Luqman Hakim dibelanya wedhus, lalu minta daging juga dikai daging rupa ilat karo ati. Wis. Lain hari diperintah malih Luqman Hakim, aku belena wedhus, aku njaluk daging sing paling elek. Kalih Luqman Hakim yo dikai ilat karo ati. Tekoki karo juragane. Piye maksudmu? Bagaimana maksudnya? Saya minta daging yang paling baik, kamu kasih lidah dan hati. Saya minta daging yang paling jelek, kamu kasih lidah dan hati. Maksudnya gimana? Dawuh Luqman Hakim, maaf Tuan, baik dan tidaknya daging itu terserah hati karo lesani. Kalau hatinya baik, lesannya baik, semuanya badan juga baik. Lek lesani elek, hatine elek, badane kabeh yo elek. Senajan ayu rupane, tapi hatine elek ditinggal. Ora kuat lek ati lek mboten kiyat ngadepi wong sing elek atine lho teng niku. Allahumma sholli ala Muhammad. Balik nang laptop. Bahwa Abdullah bin Salam ketika mendengarkan dawuh Kanjeng Nabi papat, Absus salam wa atimut ta'am. Nomor 3 wasilul arham. Geniku gelem blusukan. Gelem napa namine silaturahim
gelem ziarah. Bukan ziarah silaturahim itu. Ziarah itu bukan silaturahim, hanya ziarah itu bagian daripada silaturahim, bagian mawon. Bagian mawon. Lah lek sing asline silaturahim niku pertama man lahu qorobatun fal yasilhu bil mal. Wong sing duwe kerabat sambungan dengan harta, dengan membantu kepada orang, dengan membantu keluarga sing membutuhkan. Jangan egois, umroh balik-balik, dulure melarat ora direken, dulure gak mangan gak direken. Niku golek uceng kelengan gelek, bukan nyembah nang Gusti Allah, balik dadi kawulane umroh. Ngoten lho. Ganjarane bantu nang keluarga niku luwih apik tinimbang 1000 kali hajian, 100 kali hajian, sakliyane haji sing wajib. Apa maneh gur umroh wae niku lho ngene. Tapi ya pancen selalu dipromosikan dan lain sebagainya, karena yang promosi itu untuk mencari penghasilan. Niku nyambut gawe niku ya. Panjenengan gampang percaya karo ya dimangsa niku nyambut gawe kok. Lek panjenengan ibadah ya ibadah nglakoni sing diperintahno fal aham sumal aham, yang lebih penting terus lebih penting lagi, rodok penting. Dan ini penting saya sampaikan. Lalu sing terakhir wasallu billah lan ngasununya. Masya Allah, setelahnya itu Abdullah bin Salam masuk Islam. Geger wong Medina. Kenapa kok geger? Karena dianggap bahwa Abdullah bin Salam kena sihir Muhammad hanya dengan mendengarkan 4 kata wis masuk Islam. Tapi karena Abdullah bin Salam orang yang alim, maka dia menjawab, saya masuk Islam karena semua kitab Taurat niku isine ya papat niku. Papat niku kongkon bagus nangge tetangga, nangge kanca sapa sing ketemu, terus kewajiban kita untuk menolong kepada orang yang membutuhkan, nyambung sana dan ibadah dateng Allah Ta'ala. Niku lah sing jarani hablum minallah wa hablum minan nas. Niku lek ten Quran namung niku. Lalu Kanjeng Nabi datang Madinah membangun peradaban, bentuk negara, bukan negara Islam tapi negara bangsa. Mulane diarani Madinah sangka anti tamadun. Tamadun itu peradaban. Di mana peradaban itu pemerintahan tidak terfokus dengan identitas, tapi pemerintahan dikuasai oleh orang-orang yang berada di situ, yakni penduduk, sehingga terkenal dengan kata giniku piagam Madinah. Dalam piagam Madinah Kanjeng Nabi ndawaken innal muslimina ummatun wahidatun wa innal yahuda bani auf ummatun wahidatun wa inna yahuda bani khazraj ummatun wahidah wa hum muttafiqun ma damu muharibin. Untuk orang Islam sebagai penduduk negara satu umat, Yahudi Bani Auf satu umat, Yahudi Bani Khazraj satu umat, dan semuanya Yahudi Bani Auf, Yahudi Bani Khazraj dan Muslimin niki satu umat dan sepakat untuk membela negara, membela Madinah ketika diserang madamu muharibin. Makanya ketika diserang orang Quraisy dalam perang Uhud,
ini tidak hanya orang Islam yang menghadapi, tapi juga orang-orang Yahudi, bahkan yang membiayai itu adalah Yahudi. Ini dalam kehidupan bangsa. Dan sekarang tidak ada satupun negara yang berdaulah Islamiyah, negara yang berdaulah khilafah, semuanya negara watoniyah, negara qaumiyah, ini pun negara bangsa. Di Mekah pun tidak negara Islamiyah, berarti wong Islam bebas menika mboten, tetap negara bangsa berdasarkan kependudukan, bukan dasar agama. Panjenengan Islam rono le orang nggo paspor gak oleh. Tapi yang boleh ya penduduk sana nggak ada. Makanya kalau sekarang akan membuat daulah Islamiyah, kawanen kesiangan wong wis gak enek zaman biyen. Ngoten ta niku. Dulu dalam zaman haji niku semuanya membawa bendera Islam, karena memang haji dulu niku tidak hanya orang Islam yang haji, tapi orang-orang non-Islam juga haji. Makanya ketika dalam musim haji, orang-orang non-Islam, orang-orang Quraisy kumpul nang Madinah, kumpul dateng Mina, padha pamer nasab. Nah, dan sa'i antara Safa Marwah, karena di sana ada berhala yang namanya Asaf dan Nailah. Makanya ketika orang Islam melakukan haji, ragu akan tawaf, akan sa'i, disebabkan di sana ada berhala yang digunakan sa'i oleh orang-orang kafir. Baru kalau insya Allah dilegalkan, inna Safa wal Marwata min sya'airillah. Faman hajjal baita wa tamara fala junaha alaihi ayyat tawafa bihima. Wis gak apa-apa kowe tawaf. Nah, niki walaupun di situ dilakukan oleh orang kafir, berarti nyerupani wong kafir. Apa maneh ana berolone. Kalau dalam kebaikan tidak ada kata keserupaan yang diharamkan. Sehingga oleh niku sampai nyerupai wong-wong kafir dalam perbuatan kekufuran. Kalau perbuatan baikan nyerupani gak masalah. Makanya Kanjeng Nabi ketika disawani kali Sidina Utsman, disawani kali sahabat Sa'id, disawani kali Ammar bin Yasir, di mana beliau yang kali ini Abu Zuhair disawani oleh Zuhair kali Sidina Utsman gowo Sa'id, nyawanke Sa'id. Sa'id masuk Islam, akan konco akrabe Utsman kali konco akrabe Zuhair disawanke nang Kanjeng Nabi. Dan Kanjeng Nabi kalau Sa'id, Sidina Utsman ngelem-ngelem sifat Sa'id di hadapan Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi dawuh, ana a'lamu bi Sa'id mingkuma. Aku iku luwih paham tentang Sa'id tinimbang awakmu. Utsman, Zuhair. Kana syariki fil jahiliyah. Itu teman kerjasama saya di jahiliyah. Makanya di dalam kitab fikih sampai enek bab syirkah niku sing digawe dalil bisnisnya Kanjeng Nabi kerjasama dengan Sa'id ketika ada di kaum jahili, padahal pada jahiliyah. Lalu Kanjeng Nabi Sa'id ndawaken, na'am ya Rasul, nikmas syarik anta la tudari wala tumari. Bener ya Rasul, bagus-bagusnya orang kerjasama adalah engkau. Kau tidak pernah wala tudari, gak pernah merahasiakan, yakni transparan. Lek badi yo badi, lek rugi yo rugi, ora enek sing dirahasiakno. Ini konsepnya wong bisnis. Wala tumari, dan kau tidak selalu rebutan, geger mirokno. Gegeran tukang kok bagaku sampe ning enggak. Ya saolehe diterima kali Kanjeng Nabi. Mulane Sa'id seneng. Terus Kanjeng Nabi dawuh, ya Sa'id undur
akhlaqaka fil jaliyah fasna'ha fil Islam. Delok enangan-anganmu, akhlakmu di dalam waktu jahiliyah, budayamu di dalam waktu jahiliyah, bawalah di Islam. Gini ku atimut tu'am, atimul fuqara wa akrimud doyuf. Kamu ketika waktu masih di jahiliyah selalu hormati kepada tamu, selalu perhatian kepada fuqara, selalu perhatian kepada anak yatim. Teruskan itu. Makanya satu anak yatim itu bukan khususiannya wong Islam, dulu juga dilakukan oleh jahiliyah. Lho iki nyerupani gak opo-opo, walaupun nyerupani bukan karena nyerupani tapi karena ini kebaikan, kita sama-sama dituntut. Lah kalau memang kebaikan yang dilakukan oleh mereka terus kita gak gelem nglakoni krana nyerupani asal bobil kufrun, wah niki repot. Sebagaimana yang didengung-dengungkan oleh mereka bahwa 40 dinoan musyrik krana niku nyerupai nangge wong jahiliyah dan lain sebagainya. Niku kejam, ketinggalan zaman. Ketinggalan zaman dalil sing semacam niku. Jadi bahkan panjenengan poso Asyura tanggal 10 niku tira-tira wong Yahudi. Jika Nabi melihat orang Yahudi niku pada tanggal 10 Asyura padha poso kabeh. Lalu kalau Kanjeng Nabi ditekoki, "Ma balukum tasumuna fil asyir Muharram?" Kenapa kamu padha poso nang tanggal 10 Muharram? Beliau mengatakan krana syukron nikmatillah, nyukuri nikmati Gusti Allah, di mana hari niku Nabi Allah Ta'ala menyelamatkan Nabi Musa dan menenggelamkan Fir'aun. Kemenangan Nabi Musa dicukuri dengan puasa. Coba seman angen-angen untuk mensyukuri nikmat ini, orang Yahudi saja diwujudkan dengan puasa takarrub kepada Allah Ta'ala. Kok ono wong Islam mensyukuri nikmat kemerdekaan dengan hura-hura, dengan kemaksiatan, kalah karo Yahudi. Mestinya menghormati hari kemerdekaan, kita jadikan istighosa, puasalah di dalam waktu tanggal 17 Agustus. Kenapa? Mensyukuri kenikmatannya Allah, di mana tanggal 17 Agustus tahun 1945 Allah menjadikan negara Indonesia merdeka. Dan merdeka niku ruhus syar'i, jiwane syariat, ruhuddin, rohnya agama itu adalah merdeka. Niki penting. Hadirin hadirat ingkang kawula hormati. Lah, momen hijrah itulah kemudian dibawa oleh Rasulullah, kemudian